Graduadu ne'ebé remata ona estudu iha ensinu superiór tenke iha pensamentu krítiku, tanba matenek iha ona oinsá dezenvolve an iha futuru. Tuir Reitór Universidade Katólika Timorense, Padre Joel Casimiro Pinto, ba STL iha CCD Tersa ne'e katak, graduadu ne'ebé remata sira-nia estudu iha universidade tenke iha pensamentu krítiku. Labele hein de'it governu rekruta nia atu bá servisu, tanba graduadus hetan ona matenek no oinsá dezenvolve nia an iha futuru. Nia dehan universidade nia obrigasaun prepara joven sira halo graduasaun ba lisensiatura ka doutoramentu, maibé graduadu ida-idak mak tenke esforsu an hodi bele kompete iha kampu traballu. Hetan graduasaun, lisensiatura ka mestradu, ne'ebé kampu de traballu ne'e, se ita, ha'u hanoin, Prezidente Amérika, nasaun nia pernah ko'alia, labele husu ba nasaun saida mak nasaun prepara ba ó. Husu ba ó-nia an, saida mak ó bele prepara hodi dezenvolve nasaun ida-ne'e. Entaun ida-ne'e lulusan sira, graduadu sira mós tenke iha pensamentu krítiku, pensamentu kriativu, aban-bainrua nia halo saida ba nasaun ida-ne'e. Nia labele hein de'it governu rekruta nia atu servisu. Nia matenek nia hetan tiha ona, agora oinsá nia dezenvolve matenek ne'ebé nia hetan ne'e. Jacinta Sequeira, STL News.